noir. Noir, noir. Ici, c'est un Larsen de ténèbres, où le noir, toujours plus noir, boit le noir jamais suffisamment noir. Noir. Noir béance, noir océan, sombre, néant, noir. Absence aveugle append son ombre noire dans le vide excavé. Noir, livré à lui seul. Noir malaxe, pétrissant son immobilité saturée de noir. Noir, couvrant son immense danse noire sous une immensité toujours plus dense d'indistinctes vagues noires. Noir, noir. Si profondément noir qu'une odeur de violet brûlé glisse sur le glissant du noir. Alors, l'odeur s'incarne en couleur et fuse dans le noir noir, comme une méduse mère de vinaigre, moins noir noir que pourpre violette, mais si sombre, sombre, qu'elle ne cesse jamais de sombrer. Cette étoile incarna est le premier événement. Le météore creuse sa propre lumière et le cœur méduse mer de vinaigre coule dans l'ardent noir noir, dans le noir noir auprès duquel le noir est gris. Dans le noir noir où la forme fond, elle file, hérésie ivre de couleurs, slalom en évitant l'ombre de ses futurs, des modes l'abîme alentour, désigne l'infini comme écrin et le néant comme cadre. Insulte l'immobilité et crève la chrome qui emplisse ses creux. Et toujours, le cœur mer de méduse fonce dans le noir noir. Certaines étincelles luttent jusqu'au bout de leur clarté avant de se dissoudre dans la transparence. D'autres brûlent et trouent le silence noir.
Nous manquons de paupières et de mains pour les recouvrir. Baignés d'un feu froid, nous buvons la soif inextinguible. La lumière glisse sur nous sans nous traverser. Nous nous découvrons recouverts d'une peau à pire sur laquelle ricoche l'averse d'or. Avec l'extravagante sensation que nous sommes peut-être autre chose que ce qui nous entoure. Et l'écrasante intuition que nous pourrions bien en être le centre. Nous sommes les contours extérieurs de ce qui n'est pas nous. À chaque instant, nous déplaçons la frontière de cet infini qui n'est pas nous. Nous sommes le lieu d'où tout part. La condition. Le hors-champ. Nous sommes tout l'espace, mais nous n'en occupons aucun. Nous sommes partout et nulle part. Nous flottons dans la lumière. Abandonner ici toute notion de mouvement. Nous avons la mémoire de ce poste, d'avoir été planté là, au centre et autour, au sein de l'hypersphère, feignant de l'ignorer, titubant en l'envisageant, nous brûlant les sens en la dévisageant. Nous savons que nous sommes déjà tenus là, main tenant tous les temps dans le lointain, lointainement et maintenant. Réactiver momentanément la notion de mouvement. L'air nous caresse. Nous levons la tête et découvrons qu'une géométrie bigarrée nous encercle. Nous avions presque oublié que la vie s'écoulait. Là, cerné par le jour et les formes, glacés et enivrés par la ruée des possibles et par la possibilité de leur embrasement, tétanisés par l'ampleur du puzzle et inquiets jusqu'à la moelle, car sous l'éther des hypothèses, sous le cluster des champs non nés, grince le douloureux bourdon de leur inachèvement.
Notre tâche sera de sauver l'un de ces possibles du néant et de chanter ici l'un de ces chants. Car en nous repose un chant. Sous la matière grise serpente une voix. Nous abritons un fragment de la symphonie de lumière qui dissout toute notion de mort. Ce chant se tisse de tout ce qui n'a pas encore été chanté. Vous en êtes le cœur, l'ombilic, l'alcôve et le foyer. On peut le nommer. On peut le nommer. Nommons-le. Nomos. Tu es loin d'exister, pourtant ta possibilité fait tenir ensemble tout ce qui existe. Tu es une ville, un homme, une femme, une idée, une œuvre non advenue qui ne peut qu'advenir. Pour l'heure, tu es dispersé dans le monde gris et tu l'encoches de taches de lumière. Tu es un moment ensoleillé de l'enfance. Tu entrelaces une course, un rire et le goût de l'herbe. Tu es ce que l'on ne peut goûter que trop tard. Tu es ce que l'on espéra toujours. Tu es l'enfui. Tu es le départ et le retour, l'aimant qui nous éloigne et nous rappelle, le phare devant, incandescent, la nostalgie d'un foyer d'où monte l'odeur du pain chaud croissant à mesure du retour, en voyant au devant de notre route les lards du réconfort. Tu es le souffle derrière, chargé de promesses d'aventure. Le vent de l'inconnu rafraîchissant nos nuques, la douce escorte et l'armada euphorique exaltant la multitude des chemins. Tu es le passé propulsé qui nous happe. Le passé, passé à la feuille d'or, posé là comme un présent. Tu es la confiance. Tu es la confiance en un futur chatoyant qui pourra poursuivre sans nous parce qu'on aura su l'amener à bon port. Tu es ce qu'on ne peut décrire qu'en le tutoyant.
Une chose est là, c'est le soleil. Sa distance est mesurée avec une précision éblouissante. Imaginons le nombre de sabliers nécessaires à l'obtention de cette plage. La fugue atonale des pépiments d'enfants qui ricochent sur l'eau limpide et complexe. L'eau qui peut si étrangement nous accueillir. Les vagues qui se posent précisément là où elles doivent se poser. L'impensable accord des odeurs du soir, du chèvrefeuille, des embruns, une pêche et le sublime complot humain qui, sans le savoir, a planté le décor et fait éclore son présent. Devant l'absolu miracle de ces agencements établis à force d'enchaînement, de divagation, de retournement, d'intérêt, d'intention, de déséquilibre, de rattrapage, d'équilibre, de rage, de folie, de lumière et de bêtises, d'égoïsme et d'altruisme, d'obsession, de faim, de soif, de pouvoir, de foi, d'oubli, de rêve, de génie, d'âme, de colère et d'amour. Devant ce qui jaillit sous nos yeux, une stupéfaction insoutenable devrait nous terrasser. Et nous fixons le bleu du ciel. Et nous fixons le bleu du ciel. Nous fixons le bleu du ciel. Longtemps, nous fixons le bleu du ciel. Suffisamment longtemps pour que sur ce bleu implacable commencent à danser doucement de transparentes taches noires. Elles flottent, paisibles, et accompagnent leur balancement d'une ritournelle invisible. Sommes-nous des taches dans tes yeux? Qu'est-ce que le bleu? Sommes-nous des taches dans les yeux? Qu'est-ce que ce bleu? Car seule la fleur est vraiment bleue. Sommes-nous des taches? Sommes-nous des taches? Sommes-nous des taches ou bien des creux? Sommes-nous des taches? Le chant Des yeux? se fait de plus en plus insistant. Qu'est-ce que Un doute s'élève. Le murmure devient promesse de carnage.
Nous sommes au pied d'un barrage sur le point de céder. Nous redoutons le lever de rideaux et le ciel hurle qu'il est noir. Noir solide et neuf. Noir moins happant depuis qu'il a happé ses ombres noires. Noir débarrassé de l'idée qu'il y a plus noir. Noir plat ayant congédié sa troisième dimension de noir. Noir infiniment vertical, infiniment horizontal. Plus rien. La fleur est passée et le froid est absolu. Pas même le noir saturé de promesses, d'où quelque chose a pu naître. Même pas le noir, berceau possible, mais l'absence de gris qui dit que plus rien ne peut être dit. L'absence grouillante se dévorant sans fin. Pas de lumière, car personne pour voir. Pas de son, car personne pour entendre. Les ténèbres éteintes. Le silence. Aspiré. Pour revenir au monde, nous posons le souvenir d'un objet. Un arrosoir jaune dans un jardin oublié. L'ombre méridienne d'un chêne. Le silence d'une sieste d'où nous émergeons comme du plus lointain exil. Découvrant pour l'énième première fois l'odeur du café ou le chant d'un merle. Alors, nous en faisons des blocs de présent. Nous allons les stocker au fond d'une forêt. Une forêt que l'on décide à l'abri d'un hangar d'acajou sec et sombre, alvéolé d'une myriade de casiers de bois. Un abri sec
un havre niché sous l'aile feuillue d'un de ces arbres oiseaux ou pépis de petits bourgeons au bec tendrement duveté de verre. Pas de lieu, pas de temps, pas de nom, pas de détails vestimentaires, pas de haute forme ni de chapka, pas de longitude hasardeuse, pas d'heure arbitraire. Mais un désert sans sable et sans glace, un sol sans texture, rien, rien qui ne vienne faire ricocher la lumière sans que celle-ci l'ait bien cherchée. Rien pour détourner l'attention du point aveugle qui nous aspire dès qu'on l'a surpris. Pas d'écran de fumée. Ici, vous ne trouverez pas de personnages car vous les contenez tous. Ils ne seraient que des miroirs sorcières. Vous ne trouverez pas de lieu car ils resteront des mots vides tant que vous n'aurez pas respiré leur air, tant que vous n'aurez pas foulé leur sol, tant que vous n'aurez pas serré l'un de ses habitants dans vos bras. Il n'y aura pas de temps car il faudrait s'y rendre. Il n'y aura pas d'action car nous n'avons aucune raison de nous limiter à notre propre hauteur et de négliger l'infinité des échelles. Vous n'aurez que des tableaux impossibles et cruciaux. Des combinaisons inutiles et vitales, des géographies intérieures du grand jeu, du réel qui jaillit, qui s'éclipse mais qui toujours danse, du son qui se dessine, des signes qui nous échappent, de la couleur qui se cherche et du mouvement qui emporte. De la raison qui, lasse de jouer au bord du précipice, se jette enfin dans le vide et dessert ses rangs pour tournoyer dans un puits de vent et d'incompréhensible lumière. Où sommes-nous? D'où parlons-nous? D'où? Nous parlons d'un autre endroit qui est aussi celui-là. Un endroit de forme et de lumière, de remous, d'ondes délivrées de la matière, de danse, danse et de vagues, vagues.
un endroit d'après la pensée où rien ne se décide et où tout opère sans nous. Ici, le ciel nous couvre et partage le lait de la lune. Sa lumière coule sur nous. Elle fait naître le goût du premier envol et le moque dans un même mouvement. La lune éclaire le vide et nous prend dans ses bras. Le ciel est comme notre raison, un barrage décidé. C'est l'infini assénant sa finitude. La raison est le barrage insensé qui empêchera la luxuriance du monde de nous submerger. Elle est la folie pure du déni de la partie immergée du monde. Et ce déni rendra solidement soudée l'aberration de nos corps et de nos actes, tout comme le ciel tient le cosmos en respect. Mais nous envisageons des brèches et rêvons l'inondation. Cramponnez-vous bien au mouvement. Puisse une livrée de mots prendre son envol et exploser dans l'air comme un manifeste débordant à élargir le réel. Que le feu croisé de deux images assemblées dans un poème révèle un reflet du fil invisible qui lie tout. Que dans sa fulgurante douceur, cet éclat soit un éclair scellé par le tonnerre de l'évidence. Que brille, fugace, le lien perdu. Le langage fort en lui jusqu'à ce qu'il dise autre chose que lui-même. Que la prose s'arrache du sol, qu'elle n'emporte dans ses serres que ce qu'il lui faut de mousse et de lichen pour garder en vol l'odeur de la terre et l'idée des forêts. Qu'elle ne s'en libère que lorsqu'elle sera suffisamment loin pour pouvoir douter de sa propre existence et qu'elle largue tout ça au hasard dans le vide ou sur quelque bienheureux. Que le vent du vol la débarrasse des scories, de l'attendu et du poids du temps. Que le vent du vol lui donne plus d'aile et allonge sa voilure. Que les mots dévalent en cascade comme une arrêt à bousculer, chantant son mouvement et sa vacuité grandiose. Une dimension inconnue lie le sol au ciel et les tresses en un unique accord immobile et glorieux. Leur unité se glisse entre chaque chose et chaque chose claironne cette invisible indivisibilité. Une éclipse inversée qui teinte le vide d'évidence illumine chaque chose de l'intérieur. Adoube le mystère, célèbre l'inconnu, inocule le sens, implique tout, n'explique rien et nous fait flotter au-dessus du sol.
puis tout s'évapore. L'harmonie s'effile, file, et quand elle semble s'être tue, nous essayons de parler. Comme un vol ricochant sur l'eau, griffe d'une plume le reflet du ciel, comme il y fait frissonner le glacis des nuages. Les mots glissent les uns sur les autres pour que de leurs enchâssements jaillisse une vérité nouvelle, d'où s'échappe un parfum du monde. Nous la trouverons en nous perdant. Cette mémoire sera notre carburant et notre soif. Le souvenir d'un crépitement de millions d'étincelles, du puzzle qui s'effondre en lui-même, des langues de feu aussi calmes et décidées que l'élan des vagues. La peinture a coulé, mais l'encre est sèche. La musique est ailleurs et nous montre la voix invisible. Elle vibre. Et en nous faisant vibrer, elle nous offre un halo. Nous la sculptons avec nos signes sans fin. Nous ôtons l'inadvenu pour la révéler. Nous la trahissons sans cesse, sans jamais la trahir. Nos signes la fête, font d'elle ce qu'ils veulent, la libèrent, vibrante, dans l'air vibrant, lui ouvrent les portes de l'inouï, mais n'effleure jamais le mystère mathématique qui la nimbe. Si elle nous porte, elle sera juste. Elle est un flot continu et glisse derrière l'opacité des mots. Elle siffle autre chose que ce que nous lisons, promet que le sacre débutera avec les fleurs et que rien d'autre ne viendra s'y insérer. Et nous nous laissons porter par elle au-dessus des flots, immunes. Blanc, blanc. Dans un renversement sidéré, le trop-plein de rien a cédé la place à l'absence de vide. L'insondable abîme d'encre s'est effacé en invisible espace nu. Blanc, blancheur opaque, aplat solide de brume lactée déplié sur l'immensité blanche d'un ciel intact, sans lointain ni sol.
et grand, blanc, sans cadre, écrasant toute possibilité de nacre. Blanc, incassable et sans consistance. Blanc d'avant la lumière, blanc d'avant toute rémanence blanc, sans souvenir de l'ombre. Blanc, blanc. Neige, vierge, sans température. Plaine, ivoire, sans horizon, sans ciel ni ombre, parce que sans sujet, parce que intégralement sujet. Nous sommes là, dans le présent offert qui contient tout. La main tenant tous les possibles dans un moment immobile d'avant la pensée, où tout advient sans cesse sans être encore advenu. Un maintenant gelé et sans rivage dont il va falloir s'extraire afin de le saisir. Le temps, ce présent indéfiniment étiré, si étiré qu'il accouche de l'espace, si déplié qu'il déploie la possibilité de comprendre, d'ordonner, d'articuler, de dompter, de magnifier ou de chanter cet espace. Nous nous cramponnons à l'illusion de la matière et nous agrippons fermement au firmament de ce que l'on croit avoir saisi avec dans une main une corde plongeant sous terre et dans l'autre un filin filant vers le ciel. Notre âme tendue en équilibre au milieu. Car la pierre est philosophale et l'air est poésie. Une aube albe s'éploie. Les signes ne font plus signe. Le sens sent plus de sens. Tous les commencements possibles sans qu'aucun ne prévale. Et tous les mondes à portée. D'autres souffles à l'arrêt, à l'affût d'un suspens. Un bruit blanc se dépose comme une farine invisible et laisse la place au silence, niché dans le creux des choses, posé sur le flanc du sens. Cette intuition chantante irait jusqu'à embrasser
embraser le monde alentour si les frontières de notre être n'étaient là pour la contenir. Si elle s'échappait, nous ne pourrions plus lui échapper. Si nous la libérions, nous en serions prisonniers. Tout comme nous sommes pris dans les phares du réel par nous-mêmes projetés. Nous avançons dans le monde, allongeant les berges de ce champ intérieur creusé dans le lit du silence. Souvent, son bruissement disparaît, bu par le vacarme des troupeaux, puis il ressurgit dans la solitude luxuriante qu'il avale à son tour. Il est la mélodie qui lie ce qui danse devant nos yeux et ce qui solfie dans nos têtes. L'harmonie qui scelle l'accord du monde à nos âmes. L'unisson du cœur enseveli, clamant l'union de l'univers et de notre esprit. La trace ténue de l'un écartelé. Si le chant nous déborde, si nous ne parvenons pas à le dompter, il inondera la nature alors noyée, fondue en nous, dans l'immanence du temps. Nous ne verrons plus ce qui n'est pas nous. Nous n'aurons plus souvenir de l'autre hors d'atteinte. Comprenant tout, nous ne pourrons plus rien comprendre. Par prudence, notre regard se garde de tout révéler et ne nous laisse voir que ce que nous pouvons supporter. Il veille à ne pas trop nous éveiller et nous restons émerveillés. Notre place est un seuil, car nous sommes ce par quoi la nature se comprend. Cette intuition est la clé de ce seuil. Elle nous délivre le don de porosité. Notre tâche est de sculpter l'énergie pour rendre au monde ce que nous aurons compris de lui. Cette intuition est un souffle et nous met en mouvement. Nous sommes un mouvement. Et soudain, nous découvrons notre pacte avec le monde. Lui rendre une image en échange d'un reflet.
à notre disposition 12 particules élémentaires et leurs interactions livrées à nos 100 milliards de neurones et leurs interactions. Nous devrions avoir de quoi nous amuser. Autour de nous, sous 1000 soleils en stase, une myriade de destins rayonne en une efflorescence d'aiguillage. Ce n'est pas la grande roue qui tourne et nous cerne, c'est nous, moyeux dans le vide, qui tourbillonnent en son œil, visant ce qui nous semble le plus désirable, le plus sage ou le plus fou, ce qui constituera l'histoire que nous pourrons nous raconter, ce qui aidera l'autre ici et l'autre, moi, ailleurs, nous laissant happer par la beauté, la joie, l'orgueil, la misère ou la peur, nous voyant faire sans comprendre ou comprenant sans le savoir. C'est nous. Ombilique de matière racontée, qui embarquons avec nous le monde choisi et qui engageons l'aventure ou la paix. Et même si nous devinons toutes nos vies grouillant dans la transparence, elles seront toujours à distance. Et jamais nous ne saurons où se situe notre scénario sur l'échelle de ce que l'on parvient à imaginer, alors nous acquiesçons. Nous acquiesçons aux formes si fixes, car nous savons qu'elles ne sont qu'une façade. Nous savons que nous ne saisissons pas la vitesse à laquelle les choses se délitent, mais nous acquiesçons à leur immobile course folle. Regardant droit devant, nous acquiesçons à l'entropie tapie dans notre dos, érodant nos talons. Nous acquiesçons et faisant chanceler l'apparente autorité du réel qui semblait contraindre nos envols, et celui-ci souffle maintenant sur nous de toute sa force bienveillante. De tout, nous pouvons faire jeu. Nous jouons enfin pour de vrai. Avec rien. Pour rien. L'air de rien. Sans y être pour rien. Un jeu où il n'y a pas de vainqueur. Un jeu où, sans le savoir, nous ne pouvons que gagner. Où nos corps sont plus lestes et nos gestes accordés. Acquiesce, libère,
rassure et déplie-toi. Mais jamais ne ploie. Des lois souples comme l'eau, mais des lois. La joie simple comme de l'eau, ici-bas. Sculpte les sons pour irradier ce que tu sais. Choisis les mots pour sculpter en creux ce que tu ignores. Apprends par le merle et les vagues. Divise par là. Rassemble par le rire. Le monde nous extrait. Nos sens se distinguent de nous et peuvent ainsi distinguer les choses. Les choses se distinguent ainsi du monde. Nous distinguons nos sens qui distinguent les choses. Pour jouer avec nos sens, nous transformons les choses et les réinsufflons dans le monde ainsi transformé dans une boucle perpétuelle. Au loin gronde le son du monde. Et nous sommes suffisamment loin pour ne pas comprendre la couleur.
Nous ne comprenons pas ce vert qui épouse parfaitement la forme d'une feuille et de chaque feuille avec la même précision. Nous ne comprenons pas l'orange vif de cet objet, ni le marron du bois, et nous savons que le bleu n'existe pas. Nous arrivons à comprendre la transparence ou l'opacité, le flou, le plein et le vide, mais le fantastique de la couleur nous dépasse. La couleur nous dépasse car elle est la présence pure, inexplicable et gratuite de la lumière jouant avec elle-même. Nous assistons au spectacle, mais nous ne le comprenons pas. La façon dont la lumière a diffracté son spectre sur chaque chose, l'ordonnancement de ces pastilles colorées recouvrant le monde avec un tel aplomb, quelle que soit la complexité des formes épousées, nous ne le comprenons pas. La couleur est certainement la porte par laquelle pourrait se dissoudre l'illusion de l'espace. Mais aujourd'hui, nous ne la comprenons pas. Nous sommes trop loin ou trop proches. Nous nous reculons encore. Et ainsi nous nous rapprochons. Nous cherchons la bonne distance. L'intelligence de la douceur. Arrivé devant une grotte sombre ou une cabane perdue, nous savons que pour un temps le silence sera meilleur conseiller et la solitude bonne compagne. Debout sur le toit de notre ermitage, sous la caresse d'un vent doux, l'oreille collée au cœur, nous guettons les fragments de lumière d'or, les bribes d'immense et les échos du vent tombés des branches invisibles et indivisibles. Le concert du monde pouvait commencer. C'est d'abord le temps qui s'écarte, soufflant à l'espace qui lui cède la place. L'espace s'y glisse, humble et nu, débarrassé de ses formes et de ses couleurs, et pose une cartographie vierge où celles-ci n'ont plus de nom et n'en auront jamais. Car là, tout s'évanouit une fois nommé. C'est un mouvement qui s'ouvre du bas vers le haut, une ondulation lente qui emporte tout avec elle, dans l'annulation des forces, dans l'équilibre du vide. C'est la joie sans raison. Et la terre s'incarne, bruissant puis rugissant. Les terres s'incarnent en bruit et en mouvement, en
carne d'ange à la merci des loups dont les crocs claquent dans le vide, avec derrière eux les longues herbes qui dansent. Tout part de si haut et retombe ici bas. Le mystère est de savoir pourquoi ici. Si nous pouvons nommer ce mystère, c'est parce que nous en avons été écartés. Les yeux fermés, nous pouvons entrevoir ce qui a été délié, et si des bribes s'offrent à nous, nous les réassemblons avec fougue, avec l'impérieuse responsabilité d'inverser l'explosion en débusquant et en ordonnant les quelques pièces qui pourraient nous donner une vague idée d'un coin du puzzle avant la fin de notre récréation. Mais ces pièces sont si nombreuses et si éloignées les unes des autres que, pour l'instant, nous ne disposons que d'un minuscule morceau de ciel qui pourrait tout aussi bien être la mer ou une porte peinte en bleu. Cela ne nous décourage pas, au contraire. Car, bien sûr, nous n'avons aucune hâte de finir le puzzle. Rien ne nous fait plus peur. Mais si l'on regarde le ciel, alors il y a le ciel. Et si l'on regarde un arbre, alors il y a un arbre. Et parce qu'on voit le ciel or orange, l'arbre sera, lui, cuivré. Et le sol est veiné de toutes les généalogies. Une terre, père, mère transparente, où les racines entrelacées disent et lient toutes les histoires avec pudeur. Nous glissons dans ce paysage avec la sensation diffuse que nous sommes issus du tableau que nous avons créé. Nous glissons hors de la nuit avec nos pensées pour voile. Nous sommes légers et nous maîtrisons tout. Rien ne semble pouvoir nous atteindre. Alors, grandit au milieu du désert une forme démente, fluide, fluette, splendide et muette. Elle flotte au vent. Pure présence que voit celui qui veut. Et si elle parle, elle s'adresse à tous. Certains l'entendent, en saisissent des bribes et s'en font illico les héros amoureux. Ils sont les ombres vaillantes de son écho. Ceux qui parviennent à échapper au miroir tissent de longues tresses, des liens silencieux, des lassos bienveillants, des théories acrobatiques, des souffles clairs ou de touchants tocsins. Même s'ils pensent avoir saisi tout le poème quand ce n'est qu'une phrase,
Le hasard rassemble parfois quelques-unes de leurs voix. Alors, s'élève un cœur labile qui dévoile l'indice du présent aussitôt évaporé comme une voile révèle le vent. S'aligne là le peu que l'on pense avoir compris. La grâce, la grâce. Les matins face au monde et les soirs face au cosmos. Silence de plumes, volcan lavé, traces rases, piste dégagée. Aucune couleur contre laquelle se cogner, aucun son tranchant, aucun rire de hyène dans le lointain. Au-dessus, une arche inversée fait sourire. Les chants mêlés d'une rivière et d'un oiseau, complexe et limpide, stable et rapide, apaisé et trépidant, omniprésent et liés aux ramures invisibles, reviennent doucement habiter le silence. Ils délivrent dans l'air l'offrande d'une musique non décidée, qui décide de tout. Ce son que l'on entend, cet ange soufflant sur la matière, on peut le voir clairement se dessiner dans le ciel. Une gigantesque et douce virgule auprès de laquelle les stratus sont des rocs sages et immuables. Des apparitions indiscutables. La lumière est de l'air et d'eau. Les longues herbes, toutes ensemble, commencent à onduler et le ciel vous prend dans ses bras. L'orange des nuages, peigné avec la plus grande douceur par d'invisibles et géants chats griffus, s'étire et s'abandonne dans une cascade de bleu. La lune est un point qui veille. Vous faites partie de tout ça. Un oiseau courbe le ciel. Le dessin qu'il est en train de tracer, vous pourriez le terminer. Vous découvrez que tout est parfaitement réglé. Un frisson glacé naît au sommet de votre crâne, descend sur vos épaules et vous irradie tout entier. Une chimie absolument mystérieuse a touché la vôtre, absolument mystérieuse. Vous savez maintenant que vous ne savez pas, mais plus profondément. Vous êtes plus seul que jamais, mais moins profondément. Vous savez qu'ici vous n'irez pas plus loin, car on ne va pas plus loin, mais
de retour, vous allez plus loin et vous savez où. Vous construisez de drôles d'agencements, des petites cathédrales de sens, vous bricolez les conditions du miracle, vous lancez votre être dans l'air et organisez ce qui retombe. Vous offrez des morceaux d'âme. Plus vous en offrez, plus il y en a. Nous voici armés pour d'autres béances. Nous voici prêts à célébrer de nouveau la douceur des climax, la paix des points d'orgue et le repos des acmés. Alors, dans un mouvement épousant la courbe du cou de l'enfant qui s'abandonne au blanc laiteux du ciel maternel, dans le renversement tendant infiniment vers le point de sainteté asymptote, nous basculons. Notre vie n'est que le temps de ce basculement. Le temps de notre vie est contenu dans cet unique mouvement. Le temps d'une révolution sur nous-mêmes durant laquelle nous aurons tenté de donner un peu d'envergure à ce tressaillement, d'apercevoir l'illimité contenu dans un flocon de neige, d'admirer le balai d'autres bascules basculant sur les immenses plaines poussiéreuses. Le temps de la vie nous donne le temps de comprendre. Le temps de goûter son miel. Le temps de la vie nous irrigue d'indices sur l'étoffe de la lumière. Ces robustes mirages nous enveloppent comme un cap et devraient suffire à tout embraser au seuil de la mort. Emportés dans la virevolte de notre propre épopée, nous y aurons porté plus ou moins d'attention, nous y aurons mis plus ou moins d'intention, nous aurons suivi ou fui les voies tracées, nous aurons été lumière et ombre dans le bruit ou dans le silence, nous aurons été une poussière perdue dans le frêle convoi, mais traversant, nous aurons été traversés. Nous aurons été une note, une vibration, un mouvement, pris dans l'espace-temps nous permettant d'y goûter, relié à la trame, hors de portée.
nous aurons été l'unique spectateur, l'unique témoin de notre monde. Le dernier souvenir, ce sera probablement un moment sans éclat, un instant banal où rien ne s'était passé, mais qui aura gravé à jamais le vent calme d'un soir. La dernière image des escaliers de galets. Un bol d'olive, une musique au loin, l'heure bleue près d'un lac, odeur de chèvrefeuille, sieste aux cigales, douceur mouillée de l'automne, neige, crissant de nos gants de laine. Les saisons, l'or du temps. La lumière, la symphonie des bruits du monde, la douceur des prénoms qui auront accompagné le voyage, et ces voix qui montent depuis l'autre versant. Comme après un très long sommeil, nous nous sentons sourire. Nous savons qu'une fois nous avons été bergers. Nous connaissons l'ivresse de cette solitude et les grands ciels étoilés. Nous ne savons plus où et quand tout cela s'est passé. Mais chaque nuit, nous savons y retourner. Blottis au creux de l'univers, recouverts par la nuit du cosmos, emmitouflés dans nos corps, nimbés de nous-mêmes. Ému par les paupières, l'univers tout entier va passer derrière. Sous le soleil froid d'un autre bout du monde où tout semble neuf, vous marchez confiant. Vous sentez un léger calme, une pression douce entre vos doigts. Une main invisible vous tient la main.
sais ce que je suis. Ce sont des bouts que je sème. C'est ce que je cueille. Aucun secret. Il suffit d'écouter. De regarder. Celui qui entend De suivre voit. la voie. Seul verra celui qui écoute. De cueillir le fruit du murmure. Et jamais je ne Et cesserai toujours de semer. j'accueillerai. Le lac gèle. Une dernière vague se pose, Se recouvre de neige. recouvre le sable. Mais je sais qu'ailleurs, Et je sais qu'ici, aujourd'hui, maintenant, les arbres sont en fleurs. une page s'effleure.